Mwanchumo rigereria Ogetembe TV karibu sana semesa yekionga chinsa inye asobo tukobwiga bwe 20 mutinyigo kabiro mwako yiga bwe chiri bubere 25 tunyarako batogo sangaso bwamo na komanya onsia yanekiwe aseri tukeriga nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori na ratogo cha kopwata na nere kurwa sensemeria yumuntu bwe manyereko komanya ayagonsi mwanchumo rigatogo cha kekionga chinsa inye noroboti rugo ichane kopwata kana kiriye kegendrete asegeti ekenegi chindege ya Jomo Kenyatta International Airport asemarakoba ya lero chinsa mochirichie tanine egeti kyo chanyarako chiko bwata rero ase ekyombekerige kurwania umororo kurwase county eri serikali ya county ya Nairobi ikirenda ase chinsemecho nabono tokumanywe mirobiro negendrete yo konekia una umororo yo no chikonyara koba gokorimigwa gokeigwa nabego konekia obune mirobiro nechiko gendra ase enchira ere engia ekyombekerige tendrete egetie kyo gechindege ngechigwe sokya na kubwatoka oroboti ruwa ya senchira ya ben nabuge wizara eyetendrete obosombi neronika gere kubwatoka enkwana yaye kubwatikana nari agendrete asekeri unanigo egetie kyo kiechindege kire ekenene kegima asensi ya Kenya nabwo koenekya gwikirania emiroberio au ya kira rituko asorogongoriga ro Afrika ya mocha higo gwikira boniga mwancho murigeria ekyombekerigo kurwania kurimia umorero kurwa serikali ya county ya Nairobi niko kegendrete koenekya buna umorero yo no chikonyara koba gokorimigwa asensemeyo nabwo koenekya buna emiroberio nechiko gendra ase enchira ere engia nabwo kontogendre kubwatia tochiko komanya akero togendrete gosangase kyonga chinsa inye agandata konekiwa kurwase ensemeyo ya Jomo Kenyatta International Airport ekionga chinsa nya senchira yobo ikirano mwancho murigeria ikaranse kwa banento ikomweri Mwancho murigere bone kionga chinsa inye togochaka norobot rugo ichane ase eamate yoyo kabero munyakiro gwe kiombe kerige tendere tobo chori ne chimbebe aiga Kenya kia IEBC wafula Chebukati oyo yamate aya nyarakobage koraria ogosira kwae hasebono yatabaniga nyatako bakagosiria obugima bwayo butkubugo kera rero kiragenda konyora obubwenia asenya gitari ya Mase County ya Nairobi niko bono eamate yo ya sabire chinga ke chinyororo konekia unane chigukirania koroberia emeroberio yae asenchira erengia is obviously aware by now. Last night we were unlucky to have lost the former chairman of IBC, Wafula Wanyonyi Chebukati, all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow, after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening, and after the meeting in the evening, tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment, we'll hit a situation where there's speculation. He was unwell and he rested yesterday. So I guess that for the moment, that's what we wish to tell you. So please give us peace. Mwancho murigeria kubwatakana no kurario kuku ya mate eyo ya Wafula Chebukati asogosiria obugima bwaye nigegati yabarai bae sokire na bwo kugandira kubwatoka engora yabo guchiase ya mate yaye akorogwa mono muraibwensi ya Kenya Muske William Ruto nigo amukwanire mheshimiwa Wafula Chebukati una homokoreri emiremo bwe serikali oirwete koenekya nachigwikirania obokoreri bwaye obuya ane mona sogotende kyombekerikya IEBC gochia gwikirania obochori ebure obuya sebona atebire nigo agotenna ne amate abasani naboigo ababwatani bonsi korwa senka ya satumire engora yaye ya bene sensemo yaye mokonyi obumuraibwense omoske Professor Abraham Kithure Kindiki nere nigo amukwanire oseniga kwanire esabari yaye omweshimiwa Wafula Chebukati asogo ikirania obokoreri burobya naboigo asokoba umwakili uyo tendrete kubwatia richiko ase emiremo yaye yonsi iyo bokoreri bwaye obwanya tokoba
gutwara gwikira nabo igogotendera ABC buno munyakirgo bw'ikiombe kirikia IEBC asibono bate abire nigo barachi gotenna nabo igo family yaye yamate nabo igo nabasani bonsi na kurwa sensemo ye bunge Speaker we bunge enene Mheshimiwa Moses Masika Wetangula nere niganya reko bakagwe sokya na kubwato kwa engora yaye asinchira ya bena asibono amukwanire Mheshimiwa Wafula Chebukati asobokora bwaye obo wakili asogwetania emyaka 30 yaye nabo igo asobokora bwaye buno munyakirgo bw'ikiombe kirikia IEBC asogotendera obochori obonebo mwaka bw'ikiri bubere na 15 na ibere obwikigambere kenne chinga kichonsi oborai bwaye munachebi no moneno mukoro omoske David Kenani Maraga bwatu gutetware nabo igo bokariga ni gwasentu ndende ya kabere nabo gasogotendera obochori obonebo mwaka bw'ikiri bubere 20 na ibere asate ibere nigo esabari yaye yoborai yabe irengia yo kubwatia lichiko na nemono kwenekya abananchi mbachikonyora obokoreri bore obuya nabo igo asensemo yaye omowaziri omonene aiga Kenya Mheshimiwa Musalia Mudavadi hoyiwe goteneta mangana yechinse chase konigo nera esokire nagotebanga nigo omweshimiwa Wafula Chebukati anyatuko baga kwenekya obokoreri bore obuya nabo igo asaruro kubole gocha sabara ibande nabo igo abananchi kwenekya abunanko bwate bare chimbwa chiaye Wafula Chebukati asibarire gocha gotenna ne familia yaye ni amate yaye kwenekya buna nachikoegwa esabari yaye yomoerio mwanchu murigeria negatia bara ibaganda tagwesokya kubwatoka chinkwana cyabo kubwatana no gusira kwaye Wafula Chebukati oyo kabeiro umunyakirgo bw'ikombe ekirigetendere tobochori ne chimbebe aiga Kenya kya IEBC oyo sirobo gimabwaye obotkobogo kera lera senyagitari ya mokaganda takonyoro bubwenia ase county area ya Nairobi korengana ne chinkwana chie amatea. Mancho mwegeria kurwa segeta seni kya Getembe TV na pego Getembe FM na intwe to kubwatarana na bande kubwatoka ngora ito ya bende gocha sia matabasani na pego babwatani abo Mheshimiwa Wafula Chebukati tokoskabosio bono kurina sorgongo rwogusia sekatiga ya kisi ya mateyemo kurwa se ikinyorokia Masakwe ikikegotoka se wadi ya sensi bunge ya Kitutu Chache North County ga niko bono bae sokire na koro kyo muichano bokubwatikana numusaye bwenke yobwe myaka 15 netatu onyate ko bakago siria obugima bwaye butukobogo kira lera se chinchira chobo tutukano asegotebekana ngani ganya tukobaga kwerusi obugima asenchira yokonywe sumu asikiriye gotebekana ngani gari netwe engeria ya chilingi chiri bwisato ne chimi isano na isato yamateyo niko ya sokire na kubori kyombekeriga korobotuki ya DCI wesona negative nenchira yamo yogo chikwango ya obotuki hedinde yamateyo nyore obwana bwaye unagotuma nyumuri kito Daniel Antiri ebikole bibasae bemyaka meke wita hasokunywa chisumu wesungia negati yabo kurwa chingoli chingaki baganitie wesungia ase sub county ya Marani nigo berekanire komentekana na mono asa matuka bwangwega na segekole getaseni kya Getembe kumurikira rero nkurwa sekenyoro kya Masakwe kigotoka sensi ase county ya Kisii na senkeiga omosa oyomo bw'emyaka 15 nigagotebekana gwita haso kunywerio gento keretete obororo bonene arenge chinza isanemo nkuru mugondo nganyora raire isiko ngobori abana barenga aroro bagantebinga nesuma anyure ngochiko baboringa nkianywere esumu mbamanyeti asengenjo tamenyete nkaga yamenyete obuiri bwaye bona arwe tororo agachaga aika taberese tinga muchando kiorenge agakanse igorende baujikori bakanyorerio ogeria nsemo nkamubogori ngamunyokenya githari ya Marani sub county bagatema kumusugulikira lakini egasinya Nyagusira Dickson onsongongeri oyokonye omenyete oboiri akobakonya chigasi chanka asensemo ya nyakora ime ya kegogi nigachetenka sobo kagechiri na magaye hagaikirania egekorekyo aseno nyinabo atigete liuko magega elino nyinabo lialikire amadeni aye kuruasa abantu babere aisaine chilingi chiribusato nechimisana na isato nechinamba chabo chechisimi ayo egotebekana kwenye abwatiri hasege kegetambe musubati ya so mwana ya menyete kere mwana ya chete kurwaria koranga mbago sainete kurwo sobo so mwana ikonyari igento kyo gukumia musubati uyu mwana itugwete nga nerorose tino ene ngori mwa chayo akamorose breakfast
naende omwana oyi kwanza agagachire esukuru. To make the matter to be more worse than waza, emusubati omwabo oyo moisi oyo monyagosira akobwati musubati ina nacheta akamoira akamubiko mwana akanga kwenda esukuru. Kera abaibuli baikororo omwana oyo akamanya gotanga taba omwanyeti igapidi aba kenyoreke makoruga igakaimuka kagenda ororo gachikugamba amang'anayi igagotanga gento ngiyara akorerwe ere no muntu manyikane tandose. Kera omwana oyo asirete no nyagitari abutachiti ase obwiri bwae bateba egasi aroro noboingi obonia nobotumeki bw'ebinyugwa byogotindia egento nonye nabo bagania kebekwe boronga ase bari bono oyo kwete no omonto gatatokure ali bwoye bono serikali tokonye omusubati oyo atweresa obugare twatwarire omusigo omurito ntobwati kende tokoni tochigobarera omwana oyo ito kuroboterege theni kyagetembe kurega se county ya Kisii leterane ngoruko Daniel Untiri. Tukusikabosio mwancho mwarigere yase county ya Nyamira sorbotirwa magendro nigo mugavana bwe county yo Mheshimiwa Amos Nyaribo anyarakoba gagokoretare ayabena yo kurotota na koringoria enchira magendro annemono yo gukinigwe ebirengo by'ekipara agendrete ase county yo kubwatikana omurobero gwa serikali ya county yo chagete asamat kamaega bokoneke buna chiwodi onchiko yakoba chiko kinigwa ekipara kinyanchiko yakoba chiko igorwa na gukinigwa ebirengo utare wodi ya Nyamaiya ritkoria rero nigo Musikenya ribarire ira yo gochakonekya una chipare chonchi chikoigorwa senchirerengi ase chiwodi chonsi ase county yo kobakonya abamenyirwe chinseme cyo kwegandira ase miroberio yabo tambe unagotumanya muri kito Fatgard Gisemba namatuko emerongo ebere na kianda aerire gesa omugabana bwe county ya Nyamira kubwaterana naba MCA be county ya Iga amo ne wizara ye chipara wasioria machine jokoroisia chipara nigorero omugabana oyo akora itaro ya bene ime wodi ya Nyamaiya abwase okoroisiwa we chipara echiga gochakerete na akorora ase amagenderero ayaiga aikeire ase etaro eyeiga y'omugabana Nyaribo nigo abayenekeria abamenyi be wodi eyo ya Nyamaiya una nigo kilomita gwetania isano ase chipara chinya chaigorwa ase ewodi eyo nabo igo chipara kilomita gwetania 15 nigo charo isigwe ero twa bekali tukeri tutare chibara cha Nyamaiya wodi tore gasi akoriro na ndene riganiro kororo chimutu Antonio Shiningi na Machiro Siri. Mananyo Nyerake, maybe during phase 2, to Yegore, and then Kobori Avant. On your Bawaru Nevara, and Marina Batoko Russo Vicoro. You are in Nyamaiya to a good kilometer 5.2 to a regular more 16 kilometers. Each day, Kiranga 5 kilometers to a good Starabe, change of phase 2. Ochakera ewiki enya nigo chimashini echo chirache kuchaka chipara cha wodi ya Bomwagamo ejwe gotoka imeye bunge ya North Mugirango nechingaki echecho nigo chiragende ase ebunge ya Burabu ase ewodi ya Kiabanyoru abwase entunda entangani umugabana oyo arachikorema chipara kilomita 15 ase kera ewodi lakini ase enjo bari bandi baganyete mono tractor chito chitorara kamen chibochi and the north chide chiende bora chikora north chise west chide chawara bichokora bora chiende mututu asego ya betereri kiani kilometer as phase 1 chibalech from 20 to 15 eturasuke bwango ori kawanyita eranyo alebara na kurase ensemo y'abamenyi be wodi eyo ya Nyamaiya nigo baorokia omogokobo asumugabana onyamira maiga yokubaretera amagenderero ayo bantu baito ba Nyamaiya wodi egento ko basaba
tiga chipare chisikwe ngo masa kurusikende gyose se chipare chinde cyo chibekira magana maya murusia magana moye chinyomba chino mbo masa kuna kende gyonse chipare chabege tugaiga chitokonye in terms of security no ni dio monta arwarire amyo kibinya getani ndiye duarete tindi go jiro jare pikipiki yande tero goroje. Nashukuru sana governor. Kumbe governor ni mtu mwenye amenyamaza, kumbe anatenda mambo. Pole. Hii ni maendeleo yenye imekuja bwana governor, tena endelea, lakini kitu kubwa vile umetengeneza hii barabara haikukua tangu zamani. Utuwekee karabati yenye inateremsha maji. Sio mbona ikiagera governor kwa tororeira mabira. Unaitwa mugoraeli na turiko nyara gochiroje. Rero tokorete kuneti mwato konyire pujamono masese nikwe. Aende pare itere ndwe. Tojerende tuansi. Hingo ripoti ya Gatembe kurwase wodi Eyeiga ya Nyamaiya igutuka imeye bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Njefat Gadi Gisemba ndimo no Fatgad Gisemba no roboti rwa senchira yoboikira rumwanjo murigeria tokore na se county ya Kisii ro chinga kyo botukanu bwanya ariko baboko ni kwasama tukabwango iga korokana se sectoria yo bonya bubuyo buri butancheiri ime ye county ya Kisii niko bana bonya besokire na kugikeria bari bago kwana kubwatikana noko niko kubuyo buri botaikanitie birengo ase county ga ase kyombeke ya Kisii Fertilizer Group kenya ariko bage kobaboria bose koboria serikali ne kyombeke rigetendete oboremi koringoria amoya yo nakoene kyabuna kirago chokonigwa gochia se abaremi na ase birengo biri byancheire ase bono batuguteirare chinkwana buna nigo amoya ari agendete koni wase ensemeiga nigatekerenetie birengo muri kito dipo nasanya na sanga na barabona bono to arigene roboti riga senchira yoboikirana Abonia amoyo imeye county ya Kisii nigo bono besokirie na kugikeria egekora maega yomonto kobwatwa gakoni obuyo butancheire engana bagotebanga nigo bonegenderete kobasereria echiro nabo igo nigegenderete kobareteresegi gati yabo amo ne serikali muna toka genderete kikundi gitu kyo boyo ekene kikundi kiko pimo boyo baka obwa ekekombe boyo bokepi tuabere toko genderego kurutwa chagite gocha ntwanya kanyora magosande Ministry of Agriculture nyene yachite baka echirete ya daraja 2 ne chichiro chetu chasone kagwetana na bakatubanga na kutoa machiko muna toko kore biashara beto lakini kurwabo na batoka genderete sichinga kiechi chonsi ko kachinga kiechiga twacha kanyora muchando bayomo bwa bantu toka bayomo oyu toko ko bwato boya kali kurusia sakali kurusi agacha kutuambukiso borwere na ndanda ke tutamamanyiti na ndeta ya se register yeto yo boyo Ekyombekyo kia Kisii Fertilizer Group gekorawa no munyakerego Joseph Nyakundi nigo bono babiri basemeretie obonchorili obwe gose sekte yo bonchorili ne chamati cyabo jenani yo boye emyaka 40 bakabana bunande atiga bana naibweta abantu bagontaine tabocha obwoyo bwabairo obobenko bwatutu ende tuabona kitika toche tororenge kusina kitokonyeke nanti buna na onkwira agiri kuno no mugaka ga kwetegare myaka no kusina sita ono kindai twabere tokonya ama amoya yeke getande sara twanya koraba kongundi wese ntubona twaye tukanyora nanga abami ntumbare batukire ga bakorosia moyo use bakale korosi use ga ibakale korosi ntumanyeti kagite biashara ebikare sana yarenge 2 or 3 yoko ni uboyo gupima ni metoro agwisinka getengana no mwana no mutangi gachagite nansari weterenchire yoko ni uboyo mpaka ukorere college yokabire na university yari wetero uboyo kerabona batangi uboyo no bobigo to kumisana asengencho umore minkone by'uboyo igagochunguria mekebe ebere tano nonyana bonchinga kyechichiri berera bonchirira bonigo baba bagoltenani gwa gokora obonchiri obubwabo sebagotebanga eganga yabenene anene no kuligereria omontore no konyora wainse register yani mnachesta kadari mondo itimu maiti na ditimu bwatioro lakini nabe skandal ya tokanga obeire okole tobuyo bokoni butari obya bone kika katoleta da muna intu abagikacha bakanya gutomya kinga ndotake iriko pima moyo iyale tete liberera linde na sabangi na bamuna mubaro bechiga esengenjo chironi bayimogeti ni gotoka ndatuyo boyo ko gikuka chitu cyabasongo chironi bamenyerete kutigenu kukonya gupima kero muntu nari utari kwenyara gukugora kira misini Ugatolete bono kire kito tumupimire uyo tegete enuso uyo tegete kiro uyo tegete motori
nche mnande gatimbwate biasara nono mugondo mbwate ni igoro gose 50 per 100 sintanyari gusumikana ne bituma kurusi mugondo ndagiri abana ngakane school fees ense munaywe ni gobono bagoteba ngani go berendete bokongu anene asokubate machiko gateba tugora maburi tukagora tobere under the shade ndegara tunyaka batoko ni boyombo ko exposed aba mbamanye tamachikayo na ntuntuanye itabere tamachikayo onye kende geragera nande batubekere chiko ndera kini batotiga to ni boyo goito ekerero kya buguche serikali noko bali bagari okugendera konia amoya ywe baigete kugora anene mono banyare weso kya mbaleta yale asokolengwa ona ntena rusaba ministry of agriculture aso wancha kwaino twatugamira samo goraino kubasaba okwabera onye ligoso lyatokete kali twesitwa bwate ligoso ngacheche mpaka chibuka cheite tuasese na moya ina mayali etigeche baita se chichiro cheto twale to boyo bagocheki barolenga kibo boyo botoko no mochanga toko ni bosimo boyo toko ripoti rikatasenekia uke gatembeko roiga asomochi osuneka aho gutukimeye bonge ya bonchali meye county ya Kisii litirana inkoro kwa Dipon asanya Toska vosio mwancho morigeria eamate ya Tyson Muindi uyu nyateko bakago siria obugima bwaya se chinjira chobo tukano ichitaramanyekana gwikira boniga asiamate ya nyateko bage komonyora bosege konyora omuberoye asenkendu ya City Mocheri ase county ya Nairobi nigo chinga kichoko eni wakwa ya ritkuria lero eamate ya nyateko bage gwesoke ase chinse mochiri cha nyaribari masava se county ya Kisii na kuroko bole goche ase serikali na nemone sector yetendrete obotukiko ene kya bunankolingo ya bali kikirete era siria obugima bwaye irinde amate yaye chikonyora obwene nagotumanyia Murikito Gabriel Nyakundi twenekerie obwene eamate ya Tyson Muindi uyu umubere oye otogekana asenkendu ya City Mocheri asensemo ya Nairobi nigo yaganiriye konyora obwene bumwana obo uyu orenge omontereba w'ikigali cyenoa kurwa asensemo ya Busongo gucyase umuchi o Nairobi obakora wabero bonge na obakoro nobwagera Tyson yagasira. We are praying and we are urging the government erigenchera culprits wana yago brought to book gusinjera yoko mumenya nyaboke nomwaka minga baranyare chingoro cyabo cyanyare go tulia nuko manyanga omuraba itatu mwana obo babwatiru ande lichiko yakorera gasyaye ebibago byati bigaito bumburuito neje ko te bayiga omwana kubyateke bago jino bali mwacha bagete mu rulingo moke olingi kwe olingi wechoka kono ba muitire send one message sabantu babiri abantu bali bayitete Muindi babwate network na labda saa zingine unayako hapo kukuja kujua tunaendelea kuchunguza kiasi gani. Isitoshe abayibi bali muri nonyambali bayitutulenka kare mwayibire mwawulire omuntu egento isanekana keikwale kuli okunogosaba kwani nigo baganiriye serikali kokora obutukiaso bwango erinde konyora obwene bwabo omuntu takirya ndonse Tyson omuntu takaranse kerogo abantu bali abagite ne waye binding wamumanyete kako gendi gari speed yarengeise bakomutsi nebigoti babukamukabushe mbe otanyoreti igo Tyson gakwita sengenjo yogo tanyore mbe abarindoki akoyana agakora karanse segari yae para twate abatiga serikali gende gushikira manganayo egere tumanya abantu aba bategete koibe gari yane naba bayibete yo mugako mbatoke Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya Nyaribari Masawe county ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriel Tukuska bosio mwancho morigereria kero abasae bagendete kuburirwa kwanekya bunango eso ibare asobonge asoboremi anemona aso kwenekya gutumika chinchera chekerero nigo Murikito Fatgad Gisemba senchera ya bene anyara ko bakago sangano mosae Nixon Otiso kurwa se kenyoro kya makairo ekigotoka se ward ya Bogichora ebunge ya West Mugiranga se county ya Nyamira hoyo nyara ko bakago eresa bari ya yoboremi anyara ko bakago kwenekya bunango bekaro mokya boko egenderia na bwo guchya kokonyeka
ase obogima bwaye buri bosio oboremi obogore egetekyo mogongo anene ase uchumi yense nigorero twaira egetambukiro kyogotara goikasenga yomosae bw'emyaka 30 aserieta Niki Otiso korwase ekenyoro kya makairo ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira oyo obwate obumanyi bwokoroisia ebimeri aho byechindagira chingeni tokobeka bunaye cabbage chinyanya sukuma spinach nkobeka tole beetroots na hoho na ebiribiri eriendo so weiganikiteka egasiite tokonyakora etogotuta alafu twamanya kobekera abarimi bari baito ninki gose kya mwireretere gochaka oboremi oboiga nakorete general agriculture and graduate omwaka 2018 so 2019 yonsis kona renge ali nare konya korigie gasi lakini bado nagatutire ebimerinse kare nari gotute ebimeri birinse nabibeka gosendirio murimi akiro korware nkomotomera kare bya muikiro ntinge ebimeri birie ebiomete wana nari nachagete koriginga na kingo koranga expand market yane endenge abalimi gento kerekia gosike bwate quality ngiya gego chikomo amazao inchira kiechi akoroisia ebimeri ebi togutumie gento gekorwa soilless media jene gesanda kerigie coconut gesire tokoenda twagora bikoni gukuru Mombasa mono tokoenda ro twanyora ebikore tubibekire chigunimi twachiche process nero roro yogo nye treat kose konye sibia because riro bari ranie coconut amacha ya Mombasa abwate chichumbi wanekere ikirega iga nkonyara tore process nere tubwate yoko chichumbi chitwanya sibi abekera abeire ready twanya spread chitureye chichito igoro twake bikamago twabeke mbego alafu twamago kumeka twamakonyira sakoro kwa germination room ebwata conditions chile chingi ya germination ebwata musunta eyo kokera seedlings chichito cha germinate go germination percentage yabere igoro bakori gasi marenga bwate abakori gasi mbwate bali permanent bali 11 alafu ndo bwate bali bagocha buna litkorito gotuta batokonya balange 9 so abakori gasi mbali gaigane 20 ase ensemo yechiro nigo Otiso akwerera buna echiro yebimeri ebi nenkia toko ni Kenya yonsi tuwachibeka online kere bachinyorira online tobatenga chingeni cyabeire bachicha tuba ruseri kurwasi chitureye chichito twababekera chibox ime twabatomera bari are korende emechando emenene agwetera nobokongu bwa mache engakio morakera aboigo chipara wano bunembure gocha yabora oboremi bwito nkoirana bore insake so nyandiri tokonyora mache na botokonyara gukora farming erengi changamoto ende enene ne chipara kuruma igabaka loikie bimeri ali asaba de mibataite mono buna gusima changamoto ende kere tokoni ebimeri ebi online nkonyorore bali mimbaro baro batabwatu aminifu awote itogora bimeri ontomere ogotogora bunako binyora igane yarogenda gwacha kaninde bono gutura chideni kurase serikali ye kaunti ya Nyamira aze wizara y'uburimi nigo umudirector David Munyi abasemiri abasae wesokia na kwibwatirania n'uburimi bw'ekerero naboigo kobamo erio koroisia ebyombe kuna injira eyemo yabo gokonywa ne serikali ye kaunti katika county of government of Nyamira. Tungependa kwamba vijana ambao wanaingia katika sekta ya kilimo ni mzuri wajiunge na vikundi, wawe katika groups, kwa sababu itakuwa rahisi kuwafikia wakiwa groups badala ya kuwa individual. Omo director Munyi boigo omentire na kubeka arabwemero berio eriba bwate ase okwene kianga oboremi nkusukiwa bore bosyo ase kiwango kende promote youth in agriculture katika Nyamira County ndio tuhakikishe kwamba vijana wengi wanahusika katika kilimo. Pia katika Nyamira County kuna hii agripreneurs ambapo ni vijana ambao wamemaliza maybe wamefundishwa mambo ya kilimo katika university ama colleges, diploma colleges na certificate ambapo tumewapatia nafasi ya kufanya kama extension services. Agripreneurs watahusika katika kuwafundisha wakulima ili waingie katika the new technologies that are there.
The new technologies that are there are many, ambapo hao vijana watafundisha wakulima kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3 hivi, ama opportunities ambazo ziko katika kilimo. Oboiga na bobo semia bwaye Nixon Otiso uchase abasae. Abasae gendona abateyo bole mingwa kana bole. Nende ntoganyanga watomanya gocha goso bole. Bole mina bogo chakabono iga nende na obogo kwa kende. Na bono ena yo create gas riba gokonya koriye gas. Ntobwene toka innovative orengeringa asobole miyowe gap nero robado because a population ya Kenya nende tokokina. Kerega ndete gukina yo means abantu mbataitendagira muno. Kingo reporter Getembe korwa igase Kenyaro kya Makairo egiye gotoka imeya ward ya Bogichora ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Mwancho murigiria soroboti urua Fatgad Gisemba no tukoro mutu mokomo tangani igase mesi kyonga chinsa nyeto skare na tore asege kagetari getambe to gandre kwe manyana mange. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine ajenumwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurubali bwa musaso ko Jumapili nigo urago chire eye masiyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye yichariki emerongebere na isato omutinyu kabere umwakoyo wikirubera ngonsemerongo ebere nitano mone neye sabakwe babali kire mwensi abantu baito kocha se nyumba ya Nyasaye intenomo askofu Isaya Onsongo Ngare na ongotoka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no tokakarega iga Getembe TV radio na TV live no bagakare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakorware abakorwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro guseni bukwao nchonyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikasobuya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu. Karibu tumewakaribisha. Bweba Getembe Television kubatirana na Zuku Satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umirana numuradio go Mary Karembo Kerubo Nere DJ Anson ekirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwaliga ni mimuruli kurukumu sasa kurwa TV na radio ya Getembe Radio FM Getembe TV Jumapili gante to kwaliga ni asikanza ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship am gustumo wa Nyasaye amo ase Getembe TV na Getembe Radio travel live kuruga iga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni mwamba Noere Worship Center ne yamasiyema kurase kanisa ya mwamba ni Yesu ninchuo tusasime omunguro. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentrani bwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache
Inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikari guri iria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Mwancho murigeria karibu sana naenda sensemega ya kabiri kionga chinsa inya senchira yoboi kira numbi yamana soko gendra gosangana intwe nabona tukusuka bosio homo archbishop we ekanisa yege Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nigaeso kire na korokana komochia obokoreri we serikali ya Kenya Kwanza insio muraibu ensi ya Kenya Moske William Ruto sabona atebirene chinga ke serikali nyariko bage kubeka emiroberio yokuria goikirani obokoreri borobia gocha sabana inchi na namono kone kebuna chira chabo ngoikirana chira senchirerengia. The systems are still not working. The hospital is not receiving these reimbursements in time. We still have over 250 million owed to us by government. And this we've been for the last 4 years. We try, we cry, we appeal, we plead, but we seem to receive just very uncommittal responses. Sometimes they say that we are complaining too much or that we exaggerate. In any industry, company, organization, a debt of 250 million is a debt that paralyzes the institution. Yet we have continued offering. Goska bosio mwanchomo rigereria muraibuense ya Kenya Moske William Ruto nigobona kwaniro kuganya ukororo kwa baraigo chamo kubwatira na bure nchere moyo gochigoikirania obokoreri borobia na bwiga magendro gochia sabana inchi ase chinsemo au asebona atebire serikali ya Kenya Kwanza nigo irachi goikirania amagendro no bokorero bwiga gochia sabana inchi ase chinsemo chionsi wanchiria konde gwensi gotayo nigo muraibuense arenge ko yakwana iga asumo iga boko mwene omugaka Kingi oyore tato mwabo mo speaker we bunge ya Senate Mheshimiwa Amason Kingi ya kaunti ya Kilifi. Siku nyingi tumekuwa na baadhi ya Wakenya ambao wanahisi ya kwamba wamebaguliwa, wameachwa nyuma, hawako katika ile harakati ya sote tukitembea kama Wakenya. Na ndio sababu hiyo nikasema ili kuondoa hiyo ubaguzi ambayo imekita mizizi, Wakenya wengine wakajihisi ya kwamba wao sio Wakenya kamili, nikasema tutaweka mpango na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunaweka usawa katika taifa letu la Kenya. And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya.
kwamba counties 14 ikiwemo kaunti ya Kilifi ambazo ziliachwa nyuma kwa mambo ya kuunganisha stima, sasa watapata stima kama kaunti zile zingine zote. Na ndio sababu hiyo kaunti hii ya Kilifi mtapata shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kusukuma mambo ya kuunganisha stima, na tunataka kuunganisha stima watu 21,000 wengine wapya katika huduma ya stima. Tukoskavosyo mwanchu murigeria hoko osira kwae homo jumbe we bunge ya Malava yogotoka ase county ya Kakamega Malulu Njendi ni gemeroberio yokoeni kwa kwae egenderete somo governor we county yo Mheshimiwa Fernandez Baraza esokiri na gotebanga chitari kinye chumo tionyogocha nigo homo yegabo matanga boko mwesa bari ayo mwedora chekone kiwa asomo igoyo muraiwensi ya Kenya negati ya baraibanda banne kuru ase serikali ne bakagire goikirana ase bono barogo sabo ase abaraiba siasa bane kebuna nkoro kebara maskani unenchire moyo gochia kumwesa bari yo mwerio na boigere ya maskani Mheshimiwa Malulu Njendi oyo onyatko bakagosiria obugima bwaye kubwatkana n'uburiro bwanyarko bagakurwania asigeka egetambe wekiraboneka. Tunajitolea kuhakikisha kwamba kutoka siku ya Jumatatu tangu Mheshimiwa age hadi tarehe 4 tutasimamia matanga haya. Haya ni matanga yetu. Najua matanga ya Waluya lazima watu wakule. Tumeongea na familia, tutasimamia kila kitu katika boma hili before tarehe 4 kwa sababu itakuwa ni siku ya mazishi ambayo pia tutakuwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Atakuwa hapa siku ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 3 ambapo tutakuwa tunaandaa mazishi ya mheshimiwa wetu. So wito wangu kwa wanakakamega, wana Malava ni kwamba matanga haya tuwe watu ambao wako na subira. Matanga haya tuendeshe kwa njia ya amani, because Mheshimiwa Malulu was a very peaceful man and will not want the family to be stressed na kelele za waheshimiwa. So waheshimiwa wote ambao wanakuja hapa mkuje kwa amani in a respectable manner. Tumekubaliana na familia ya kwamba kuna siasa itapigwa katika boma hili. We don't want politicians to take advantage ya matanga haya. Hii jamii ya Injendi tumepoteza watoto wa Injendi wawili, Samuel na Moses Malulu Injendi. Naomba tu Mungu azidi kutupanguza na mkono wake mtakatifu, avute machozi ingawaje ni ngumu, lakini tunaita Mungu ashuke katika hii jamii na hata wale wote ambao wamefiliwa. Namshukuru gavana wetu yote ambaye ametenda. Tunakushukuru gavana. Tumekuona tukajua baba yetu ameingia na tutashiba. Umetufanyia mambo ya ajabu, na acha tu Mungu mwenyewe akuelekeze na akufungulie mali unaona ni pagumu. Asanteni waombolezaji wote kwa kusimama na hii jamii. Nimeona hakika upendo ambao mmekuwa nao na Mheshimiwa Moses Malulu Injendi. Moses Malulu Injendi amekuwa mtu wa amani, mtu wa upendo, apendi Mwancho murigeria hiyo ne serikali ye county ya Kakamega inaboigo ya mate ya ye nyagosira Mheshimiwa Malulu Injendi baganda to kwandire merubire ganda to ko tari Kenya nyogocha esabari ya omwerio nechikoba ere asenchira erengirukiragwo no toikira omwerio we mesa yekionga chinsa inye obutkobiga asenchira yoboikiranu no gosaba kwaninga kwanyare koba gokwemanya onsi ari anekigwa seri tukeriga mwancho murigere buna na Chicago komanya boigo ntogandate kubwateria emeroberio heyegandate kwanekwa segeti yechindege ekenene ya Jomo Kenyatta International Airport ase margoba ya rero moronyara koba gokubwatega tie chinsemo ase egeti ekyo ase kyombekeriga kurwani morro kurwa ase serikali ya county ya Nairobi kyanyara koba kego ikirana sense meyo bunenchire mo yogo cheko nyara koba kurwani omorro
nabo igokero togendete kuganya koigwa chinkwana kurwa se kiombe kirigetendete igetieke nabo igo wizara erietendete obosombi kubwatakana ninki kiene kiwa ningi keromoro yo kunyara koba ko kubwata asenseme nabo igo enibo ne ekerengo kengani ngaki ya nyare koba ge kubwatira ni gwanche ni gonkoro kwa Clinton Ondigimbe yamanasogo sangana inche Wilson Makori ne ronkonya kurwa sensemo yomono bwemanyerio mo director ne Havila Kariri kuri studio akabere hone kemara gunichi bicha ngochara senchire ngia to kando butkobya nabo igo gendra kwego kene merobere gendeta sembeo ya Getembe TV. Getembe Television, Ekionga Kiamamogusi.